Diálogu dijitál durante loron rua halibur profisionál mídia timoroan sira hodi diskute kona-ba oinsá jornalizmu bele adapta ba mundu ne'ebé progresivu iha era dijitál. Organiza husi ABC International Development, ho apoiu husi Embaixada Austrália, fórum ne'e kria espasu ida ba diskusaun nakloke entre jornalista, editór, no organizasaun mídia, kona-ba oportunidade no dezafiu. Diálogu ne'e foka ba asuntu prátika no atuál sira hanesan utilizasaun intelijénsia artifisiál iha sala redasaun, seguransa dijitál, sustentabilidade negósiu mídia nian, no oinsá atu kombate dezinformasaun. Treinamentu ida-ne'e importante tebes mai ha'u tanba bele ajuda ha'u atu komprende saida mak sira hanorin mai ita ne'e, bele adapta atu nune'e ita bele implementa fali ba iha ita-nia servisu fatin. Partisipante sira mós hetan benefísiu husi sesaun treinamentu prátika sira ne'ebé dezeña atu hasa'e abilidade konta istória dijitál no hadi'a kualidade konteúdu online nian. Ami hala'o workshop diálogu dijitál ba loron rua ne'ebé mak haree liu kona-ba situasaun média iha Timor-Leste agora daudaun, no saida mak dezafiu, no mós esperansa sira ba iha futuru. Ita hatene katak mundu média agora daudaun iha mudansa, ita iha AI, ita iha agora algoritmu barak, no iha mós plataforma diferente ne'ebé mak barak tebes. Maibé ita sei nafatin presiza kualidade jornalizmu ne'ebé mak presiza to'o iha ita-nia audiénsia sira. Ami sei diskute hamutuk ho reprezentante média timoroan sira-nian. Saida mak ita-boot sira bele kontrola, no saida mak ita-boot sira bele halo, atu bele hodi harii média ne'ebé mak buras liután. Hamutuk ho líder mídia lokál sira no peritu internasionál sira, inisiativa ne'e iha objetivu atu haforsa kapasidade profisionál, promove kolaborasaun, no ajuda setór mídia Timor-Leste atu kontinua sai kredivel, sustentável no reziliente iha era dijitál.